Selamat pagi kawan-kawan yang menjelang tengah hari. Okey, beginilah keadaan kebun mini di belakang rumah ADL di apa? Dari atas. Ai, astaga, bercakap pun tidak pandai. Okey, jomlah kita pigi menengok-nengok apa yang sudah tumbuh-tumbuh di kebun mini si ADL. Okey, di sini ADL ada semai itu bunga, bunga zinnia kah itu, dengan apa, keturunan kaktus mulai bercambah sudah bunganya itu, dan ada kumbangnya di situ juga. Nah, okey, dan ini saya punya semaian sawi. Sini pakcoy, dan yang di sini sawi bunga. Kau tengok, kurus dan panjang dia. Lambat membesar kerana sekarang ini terlalu, lalu, lalu hujan sahaja menerus. Dan di sini ada tomato, black tomato. Weh, banyak sudah apa, banyak dia punya cabang-cabang di sini. Kiranya saya mau ambil ini, dia punya tunas ini kan. Saya mau try, apa itu, tanam dia dari tunas, tapi belum lagi kesampaian. Kenapa layu daun dia ini? Ini mesti dikencing, apa ini? Dikencing hama. Kau tengok daunnya pun sudah habis. Aduhai. Dan dia sudah mulai berbunga ini sebenarnya, tomato, black tomato. Bunganya mulai kelihatan sudah. Harap-harap dia menjadi dengan cuaca yang tidak menentu sekarang ini. Dan kemeriahan bunga-bunga zinnia juga. Wah, sangat meriah. Kupu-kupu juga banyak berterbangan bila banyak bunga-bungaan yang kita tanam. Kan? Di sini ada pokok kemangin sedang berbunga-bunga. Saya sengaja kasih tua dia punya bunga, dia punya daun-daun dan yang pucuk cabang di bawah itu kan. Saya sudah pigi petik supaya ini dia punya bunga menjadi banyak. Dia punya pucuk-pucuk dan daun-daun yang lebar-lebar di bawah ini kan, saya petik. Ini saya mau buat bibit kerana nampaknya makin berkurangan saya punya bunga. Saya punya pokok kemangin di kebun mini. Jadi, dia punya bunga ini sengaja saya tidak buang lari. Saya mau jadikan dia bibit. Di sini saya punya pokok mint. Saya baru pigi pruning, kasih botak dia itu hari. Saya kasih tinggal dia punya batang-batang saja. Jadi sekarang dia mulai tumbuh sudah. Dan yang ini bawang, bawang apa nama dia itu? Saya pun lupa sudah. Dia punya buah terbang pigi, apa, buah dia ini kan, dia terbang pigi masuk pigi sini dan dia tumbuh sendiri sudah ini. Ini tumbuh meliar sudah saya punya bawang yang ini. Bawang kucai. Wah, kucai. Ini nama dia, bawang kucai. Tumbuh sendiri sudah saya punya kucai. Nah, ini dia bunga kucainya. Jadi, bila dia sudah tua kan, bila dia pecah sendiri, nanti dia, apa, tumbuh liar lah. Saya kasih biar saja dia punya bunga ini sampai tua, nanti dia akan tumbuh-tumbuh liar sendiri. Di sana itu, nah, ada tumbuh liar sudah dia punya apa, anak-anak benih. Ni pokok kucai. Banyak kali sudah saya pigi potong-potong dan dia tumbuh lagi tunas. Dia potong makan, tumbuh lagi tunas. Ni ada buah dia. Bunganya mulai berbunga lagi. Sini pokok telang. Saya sudah pigi potong yang induk besar, dia tumbuh lagi. Ini pokok telang pun tumbuh liar sudah sendiri. Dan di sini, labu tumbuh liar juga. Bukan juga dia tumbuh liar lah, saya pigi buang-buang saja dia punya biji itu kan, dia tumbuh sendiri. Cantik lagi kalau dia dibuang-buang daripada saya tanam semai dulu baru saya tanam. Nah, sana sudah dia. Nah, itu tomato cherry. Sana pun ada tomato cherry. Tumbuh liar juga. Saya buang-buang saja dia punya biji benih, tumbuh sendiri. Begitu. Dan macam biasa, di sini dia, si pokok tomato ku. Adai. Teruk sudah diserang hama dia punya daun. Mau buang ini yang daun tua ini. Kau tengok dia layu. Ya, kasihan betul aku punya tomato. Kasihan, kasihan. Aduh, dia terlampau basah pun susah juga. Inilah musim hujan kan sekarang. Layu pula dia. Aduh, kenapalah. Mau mati, mau mati pula dia ini. Astaga. Kenapa? Dan di sini saya punya salad panjang nampaknya mulai menggemuk sudah dia. Sebab saya sudah ada pigi tabur baja organik itu hari dan dia mulai hijau-hijau dan tinggi. Salad panjang. Mulai hijau-hijau sudah dia. Dan si apa, pokok petola di sana pun mulai sudah dia menghijau, dia punya pucuk menghijau. Saya sudah tabur baja organik di sini. Jadi mulai sudah menghijau tanaman yang ada di raised bed ini yang empat sagi. Yang ini, yang apa, sayur lendir-lendir ini pun tumbuh meliar juga. Saya tabur-tabur saja dia punya biji biar dia tumbuh semula jadi. Okey, dan di sini bahagian saya punya melon sama labu. Memanjang sudah, menjalar-jalar sudah si labu, labu air. Oh, labu air, kalau tidak silap. Beza daun dia, ada beza daun. Ini daun melon dan ini daun labu. Ada beza dia. Ini daun melon ada bulat sedikit dan daun labunya dia punya hujung panjang. Semoga kamu tumbuh subur dan membuahkan hasil, ya. Ini dia saya punya labu manis. Labu manis pula dah. Tanaman ubi manis. Nampaknya tidak seberapa cantik dia punya perkembangan. Ada pula yang jadi buruk, talampau basah. Di sini juga pun sudah kuning, nampaknya dia menjadi buruk ini. Aduh. Harap-harap ada juga yang hidup sebagai benih. Jangan dia mati semualah. Di sini ada bayam merah tumbuh liar. Yang hijau-hijau ini bukan padi ya. Ini rumput, belum kucabut-cabut. Kasi biar-biar dulu ini rumput untuk kasi lindung-lindung ini bayam. Ini bayam pun tumbuh sendiri. Saya buang-buang saja dia punya benih dan dia tumbuh. Nanti dia sudah tumbuh begini, tinggal cabut-cabut rumputnya saja. Kalau ada baja, kasi taburlah dia baja. supaya dia lebih tumbuh dengan sehat. Kan begitu kan? Dan kita punya tema utama, kita punya tajuk hari ini, inilah dia perkembangan kangkung yang aku semai hari tu bersama Oyen. Nampaknya sudah bercambah. Biarpun hari tu saya punya kucing sama anjing pi korek-korek di sini, tapi tumbuh juga di tempat yang itu anjing dan kucing saya pigi korek-korek, tumbuh juga. Ada juga yang tumbuh. Ha, ini dia. Kangkung-kangkung kita sudah mulai bercambah. Ada sudah daun-daun. Nampak sudah daun-daunnya. Saya kasih habis saja itu satu bungkus. Ha, satu bungkus 3 ringgit. Dan inilah dia hasil 3 ringgit itu, benihnya. Nampaknya tidak mengecewakan. Nah, tumbuh juga. Kiranya tumbuh 99% juga biji benih kangkung yang saya tabur itu hari. Nah, ini dia kangkung-kangkungnya. Dan apa, satu-satunya tinggal saya punya apa, terung. Banyak buah, banyak bunganya, nampaknya banyak bunga. Semoga ini menjadi buah. Tinggal satu ini pokok terung bulat, terung purple. Dan banyak betul dia punya tunas-tunas. Kiranya ini tunas ini saya mau cuba juga ambil dia punya batang ini kan, kasih cuba semai. Kerana saya ada itu tepung penggalak akar, jadi nanti saya mau tes, tapi saya mau beli dulu tanah kompos lah. Sebab seperti yang kawan-kawan nampak, saya punya tanah sini ni warna kuning dan dia tidak subur kalau tiada tabur baja. Okey. Nanti di next video, ADL sudah beli tanah kompos, baru saya mau tes ambil dia punya batang-batang ini untuk ditanam semula. Dan harapan yang sesungguhnya si ADL ini, semoga bunga-bunga ini menjadi buah. Okey, kita pigi lawat kita punya tanaman bendi. Ini bendi kita tua sudah, boleh sudah dipanen ini sebagai benih. Dan ini buah dia yang masih muda, boleh juga dipanen untuk dibikin ulam. Di sebelah sana pun ada dua sudah yang tua. Nah, ini dia bendi kita, boleh sudah dipanen untuk benih. Rendah saja pokoknya. Nanti saya sudah beli tanah kompos, saya mau tanam lagi dia di polybag secara beramai-ramai. Sebab di sini banyak juga saya tanam, tapi nampaknya empat pokok saja. Jadi kita menanam lagi dia nanti beramai-ramai. Okey. Apalah ini tasu-tasuku ini? Hei, Bilalul. Lanjut, kita pigi tengok kita punya labu. Okey, ini dia penampakan labu kuning saya. Saya pindah tanam itu hari dan nampaknya dia sudah menjalar-jalar. Harapnya dia tumbuh dengan subur dan membuahkan hasil. Di sini si labu kuning. Ha, tempat biasa selalu ADL menanam labu kuning di bahagian sini, yaitu di depan rumah. Okeylah kawan-kawan, begitu sajalah update-update tanaman di kebun mini si ADL ini. Nampaknya meja masih belum beroperasi sebab belum lagi ada tanah kompos. Saya akan beli tanah kompos dan akan campurkan dengan tanah asal di sini. baru ADL selalu menanam. Okey. Terima kasih sudah menonton video ADL dari mula sampai akhir. Sampai jumpa di next video. Terima kasih sudah menonton. Bye-bye.